A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Quran Karim nyoe na kheueh nyang peutunyok bagi ureuëng nyang takwa, nyang arah ureuëng nyang takwa. Jadi, ureuëng nyang takwa nyoe bimbingan jih Al-Quranul Karim. Mantong ureuëng nyang muttaqin, allazina yu'minuna bil ghaibi, ureuëng nyang tem meuiman deungon nyang gaib. Artinya, nyang tem meuiman deungon uroe kiamat. Artinya, nyang tem iman deungon sesuatu nyang meusangkut paut deungon uroe kiamat. Nyang apabila geumeuiman keupada uroe kiamat, diarah keupada teumakot bagi Allah Subhanahu wa Taala. Hanya ureuëng meuiman nyan lom ureuëng nyang tem peudong seumayang. Artinya, orang yang melakukan sembahyang dengan cara sah dan makbul. Atra jeuet sah, hana makbul. Nyoe sah dan makbul. Lalu ureuëng nyan geutem bi jakeuet. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ureuëng nyan hana kriet. Ureuëng nyan geumaséh. Nyang apabila na sifeuet nyang lagée nyan bak ureuëng nyan, ulaika ala hudam min rabbihim. Ureuëng nyan na peutunyok Allah. Na peutunyok Tuhan. Wa ulaika humul muflihun. Meunyoe ka na peutunyok Tuhan, pasti ureuëng nyan meuteumé keumeunangan, keujayaan, teunang, aman, damai, dan berbahagia. Jadi, untuk tamita keujayaan nyoe hana payah tajak keunoe keudeh. Tamita keumeunangan hana payah tajak nanggroe nyoe dan nanggroe jih. Seb beujeuet geutanyoe sibagoe ureuëng nyang muttaqin. Pasti geutanyoe meuteumé keumeunangan, keujayaan, keumuliaan. Karena Allah Taala geuajak, geuarah, geuyue keupada ureuëng mukmin izzatun. Artinya, izzatun nyoe milék ureuëng mukmin. Ayat, "Al-izzatu lillah wa li rasulih wa lil mu'minina jami'an." Keuagongan nyoe keupunyaan ureuëng Islam. Di antara geutanyoe jeuet tacok keuagongan ngon han, teuseurah bak geutanyoe. Syarat Allah, keuagongan nyan na bak muttaqin. Bék salah jalan. Bak muttaqin inan na keujayaan. Bak muttaqin inan na keumuliaan. Bak muttaqin na keuagongan. Jadi, hana keukuatan sapeue dalam donya nyoe dijak jak lawan ureuëng muttaqin, nyoe hana. Nyoe masalah jih. Nyoe masalah bék salah hijrah. Tajak nanggroe nyoe, tajak nanggroe jih. Tajak mita keuagongan, tajak mita keumeunangan. Padahai keumeunangan na bak geutanyoe keudroe. Na bak geutanyoe nyang apabila tameusifeuet geutanyoe deungon muttaqin. Karena janji Allah keu ureuëng mukmin izzatun, keuagongan. Karena janji Allah keu ureuëng mukmin aflahiyatun, keumeunangan. Karena janji Allah keu ureuëng mukmin na kheueh a'lawiyatun, keutinggian. Karena janjian Allah keu ureuëng mukmin na kheueh ghalibatun, ghalibun, keumeunangan. Maka, wahai sekalian ureuëng mukmin, wahai sekalian ureuëng Islam, meunyoe peureulée keupada keumeunangan, ya beusifatlah keupada muttaqin. Beusifatlah deungon muttaqin, baru meunang geutanyoe, baru aman geutanyoe, baru jaya geutanyoe. Tanyoe kon meunan, tajak nanggroe nyoe, tajak nanggroe jih, bak tajak tuntut meunang. Nyang namanya meunyangkot deungon ureuëng kon Islam, deungon ureuëng kafé, pasti han ibi keumeunangan keupada kafé. Karena janji Allah, "Walan tardha ankal yahuda hatta tattabi'a millatahum." Hana. Dan le lom ayat nyang laén, nyang ureuëng kafé nyoe hana teungon uroe malam ipeungeut geutanyoe, itipée geutanyoe. Keutika geutanyoe salah jalan bak tajak, nyoe keumeunangan han tateumé. Keumeunangan bagi ureuëng mukmin, bagi ureuëng Islam, na bak ureuëng Islam maséng-maséng. Nyan ban jih. Maka oleh karena nyan, gisa keupada muttaqin. Gisa keupada muttaqin. Lagée nyang ka geupeugah keudroe lé Allah lam Quran. Hana nyang ék lawan, hana nyang ék atasi daripada bahasa Allah nyang lam Al-Quran. Bagi ureuëng nyang muttaqin, hana keukuatan teknologi, hana keukuatan moto tang, hana keukuatan peluru kendali dan sebagainya, dan sebagainya. Apabila geutanyoe bersikap dengan sikap muttaqin, nyoe masalah. Nyang keu geutanyoe rata Jumat, ittaqullah, rata mimbar khutbah, geupeurintah lé Allah, bri naseuhat keu ureuëng mukmin mangat ittaqullah, mangat itakot keupada Allah. Apabila jitakot keupada Allah, nyan kheueh ka jitamong lam peumbendaharaan nyang paleng luwah. Masalah jih, hana peue hata mita keunoe keudeh keumeunangan, tamong lam muttaqin. Na meunan, bék sibuk that. Tamong lam muttaqin, wahai ureuëng mukmin, wahai ureuëng Aceh. Pakriban tapeugah tapeujuang Islam, seumayang hana. Pakriban tapeugah tapeujuang Islam, puasa hana. Karena keumeunangan bagi ureuëng Islam na kheueh seumayang dan puasa. Juga nyang laén-laén. Maka, oleh karena nyan, mari sama-sama geutanyoe uroe nyoe peurakheun tajak droe teuh keupada muttaqin. Tajak droe keupada muttaqin. Nyan watée talop phon Al-Quran cit nyan geupeugah. Jadi, geupeugah lé Syekh Abdul Rauf lam kitab Mawaizul Badi'ah, na kheueh takwa nyan peumbendaharaan nyang paleng luwah. Apabila ureuëng ka beusifat deungon takwa, ureuëng nyan ka jitamong dalam peumbendaharaan nyang sangat luas. Nyoe masalah jih. Sinan nyang na, bék tajak mita barang nyang hana. Bék tajak mita sesuatu bak teumpat nyang hana. Woe, seutôt bak teumpat-teumpat nyang na. Ulang lé teuk, nyan bak muttaqin. Nyan sinan meuteumé keujayaan. Nyan sinan meuteumé keumeunangan. Nyan sinan meuteumé keutinggian. Nyan sinan meuteumé keuhebatan dan sebagainya, dan sebagainya. Nyan peujanjian Allah. Allah hantom geuseulahi janji. Maka oleh karena nyan, mari geutanyoe sama-sama woe keupada habitat geutanyoe seurang mukmin. Woe keupada habitat geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam, woe keupada habitat nyan. Mangat geubri jaya mulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban nyang jeuet ulôn marit bak uroe nyang berbahagia nyoe. Nyan ban. Nyan soe na tamong. Hana muphom lôn nyoe. Peue na itang? Nyan ban. Maka, lôn ulang sigoe teuk, meunyoe peureulée peumeunang, hai ureuëng mukmin, hai ureuëng Islam, tamong dalam sifat muttaqi. Sifeuet lé droeneuh deungon sifeuet muttaqi. Nyoe peujanjian Tuhan han mubah. Hana pat tamita laén. Nyoe masalah. Nah, nyan soe tamong lôn nyoe hana muphom, teungoh lôn meurunoe. Hana gata. Lôn nyoe Teungku Pon, Abi. Ah, oh, Teungku Ampon. Ya, ya, Abi, ya. Peue teuma, ya, Abi. Peue teuma na tanyong? Alhamdulillah, Abi. Alhamdulillah, menarik that, Abi. Karena nyoe dambaan kamoe bansa Aceh dan lôn sendiri, keturunan daripada Teungku. Jadi, nyoe keuh Abi nyang peukara nyang taneuk tanyong beurokon, arti tiban cara nanggroe nyoe untuk keudamaian, nyang taneuk cok nanggroe nyoe seucara doa daripada ulama dan daripada aulia-aulia Allah nyoe, nyak geubi jalan keu kamoe cara beujuang rot tiban Nabi nyang beujuang. Nyoe paih that Abi, karena lôn neuk tanyong ka treb that Abi lôn neuk tanyong, karena nyoe keuh nyang peureulée ulôn neuk tanyong bak ulama di Aceh. Nyoe ka na keuseumpatan paleng rayeuk ka Abi buka. Jadi nyoe keuh Abi bi pencerahan keu kamoe untuk nyak tabeujuang seucara doa-doa Abi. Ya, beuna. Meunoe Haji. Tanyoe uroe nyoe hana tajak peugah lé masalah nanggroe. Tanyoe inoe masalah agama. Keuseulamatan agama nyan nyang peureulée tapeugah. Nyan ban. Man nanggroe peue tapeugah? Bai peugah lé gob. Nyan ban. Salah-salah tapeugah, peugah gob. Nyoe tanyoe masalah agama nyang peureulée teupat. Nah, nyoe masalah ni. Jadi, oleh karena nyan, meunyoe teupat masalah agama, teupat mandum. Agama ipeuteusoe bandum peukara. Tapi nyang laén, han ipeuteusoe peukara agama. Nyoe masalah. Bék taseutôt bak hana. Taseutôt bak nyang na-na. Nyoe masalah. Nah, maka nyan tolong. Tolong. Ha, kamoe maju. Maka oleh karena nyan, nyang peureulée beumaséh bandum peukara, oh, patéh Al-Quran. Ulaika ala hudan min rabbihim. Awaknyan na peutunyok Allah. Artinya, awaknyan jipatéh, geupeutunyok lé ureuëng nyang geutuoh peutunyok teuntang nyan. Artinya mursyid. Ureuëng nyang mursyid, nyang ék antat keudéh keunan. Nyoe masalah. Meuhan han seuleusoe-seuleusoe peukara. Nyang na, nyang ék antat keupada keujayaan. Karena udeb nyoe peujuangan, peujuangan untuk keumeunangan. Nyoe masalah jih. Syarat dan rukun na dalam Al-Quran. Meuhan hana geukheun Al-Quran itu pedoman udeb bagi ureuëng beriman. Artinya, untuk meuteumé keujayaan ureuëng mukmin, seutôt Al-Quran. Seutôt Al-Quran. Nyoe masalah. Seutôt, jak mita gurée. Jak mita gurée nyang mursyid, nyang tuoh peutunyok jalan ngon cara, sehingga geutanyoe meuteumé keumeunangan donya dan akhirat. Nyan masalah. Nyan ban. Laén peue na lom, gampông nyoe hana lheueh goe. Hana lheueh lé. Ha, soe lom tamong? Ci tamong lom. Na lom nyang tamong? Nyoe tiep malam. Di ugoe lom puasa, sabé lôn peugah di. Nyang keuban, woe keupada Al-Quran. Mangat meunang donya dan akhirat. Jadi, meunyoe taseutôt Al-Quran, hana keukuatan lam donya nyoe nyang ék jipeutalo arahan Al-Quran. Nyang ék jipeutalo bimbingan Al-Quran nyoe hana. Karena Al-Quran haba droe lé Allah mangat meunang ureuëng mukmin, mangat meunang ureuëng muttaqin, ureuëng nyang tem takot keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hana tajak peugah bah nyoe bah jih. Nyoe salah jih. Amban. Lé deungon lôn teugon-teugon nyoe nan tu. Ha. Kan ka deuh kan, na meureuh. Nyang soe, Bilal ya? Nyoe bi. Ha? Nyoe bi. Hana deuh ureuëng ke? Ah. Oh. Batal kan ya. Ada. Hana deuh ureuëng. Lam kampung ho camong lom. Na deuh keu Bilal? Na deuh? Na deuh? Na deuh? Aku tadi 20. Ah, ka deuh, ha? Mantap. Mantap. Ha? Buat ni. Oh, man. Bi grong-grong, Abi. Oh, nah. Nyoe pat, oh. Di laut. Di grong-grong, Abi. Oh, grong-grong, gét, gét. Nah, lagèe nyang ka lheueh Abi peugah bunoe. Woe pada muttaqin. Nyang nan, baru maséh. Ureueng muttaqin pane na geujak peugah teumakot. Hana lagi. Nyang nan. Nyoe baru tapeugah. Amerika, Rusia. Hana cerita Amerika, Rusia, ureueng muttaqin. Woe bak muttaqin. Nyang nan. Jadi, maka tawoe bak muttaqin, nyan bandum seuleusoe peukara bagi ureueng nyang muttaqin. Nah, na peureulèe geutanyoe. Peue na haba geutanyoe? Nyoe ureueng hana that trang. Nyang lôn na trang keunan. Trang, Abi. Ha. Mana that trang. Peue na peureulèe geutanyoe, teman? Cit nyang. Ya, kembali. Peue na peureulèe nyang kembali? Ha, tanyong. Abinas hana lupa Abinas. Kami hana ka keu tatôb inoe nasihat. Teungoh tasambong teuma. Jadi inti jih, meunyoe peureulèe keupada keumeunangan donya akhirat, nyan tamong dalam muttaqin. Nyan bahasa Allah dalam Al-Quran. Nyan. Jadi, inoe lé pandangan siat, teungoh tasambong teuma. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.